Sa tupon na tawandalan, an sa tuyang dikit na harambugan. Sa satoy apog segment na harambugan sa radyo. Ayan na. Ini po pagiramdom ang satoy apon harambugan sa radyo, istorya sana. Ano? Kathang isip. Ano man ang pagkakapareha sa bagay, lugar, pangyayari o pangaran, dahil po tinutuyo mga pangga, kathang isip sana. Alright? O yan na, ang istorya da ining mga pangga, ini dang istoryang ini, patri bayan da ini, kan ano, kan Amerikano, Pilipino, tapos Hapon. Yan dan tulong yan. Permida yan. Yan dan tulong yan mga pangga, permida yan na magkakompetensya da yan tulong yan, itong Amerikano, Hapon, tsaka Pilipino. Siyempre, aramdaman pang ultimo sa naso Pilipino. Nagpakarantisan da mga pangga so tulo. Ngunyan, ang pakarantisan da mga pangga, kunyan da, kinuana da sinda ni ama. Kung mga ano na, naghumali na da sinda sa kinaban. Ano? In-interview da sinda mga pangga ni Satanas. Habang pasakat na da sinda, in-interview da sa tulo ni Satanas. Ang sabi da mga tugang ni Satanas, uya, kamo ngayon tulo. I-interviewon ko ngayon kamo. An makahapot ngayon sa kuya, an pag nasimbagan ko ngayon sa do ngayon kahaputan, makakaduman ngayon kamo sa impyerno. Pero, pag daigo na simbagan ang sendo mga kahaputan o bugtong o ano pa man iyan na trivian o mga kahaputan nindo, ayan, sa langit ka mo magkakadumaan. Oto ka mo kay San Pedro. Ngunyan, pag nasimbagan ko ang kahaputan nindo, digdig ka mo nunoy. Mapainit-init kita di. Primero da naghapot mga pangga, game na game da sa tulo. Primero da naghapot mga pangga so Amerikano. Anhapot da kaso Amerikano, bikulong ko na ano, taday man kita nag-English digdi. Bikulong ko. Anhapot da kan Amerikano kay Satanas, Satanas. Kung maukudan mo ngaya, ano ngaya ang birthday ko? Idang hapot ko sa Amerikano. Ngunyan da aram dama si Satanas da medyo kunyan da may database da ito eh. May listahan da yan kan kunyan eh, mga birthday. Aram da yan kaya hindi mo da yan mausipan da si Satanas. An sabi da ni Satanas, ika Amerikano, ang birthday mo December 10, 1982. Nahulaan da mga pangga. Nahulaan ni Satanas. So Amerikano da mga pangga, bigla dang nawara. Oto na. Diretso da siya mga pangga sa impyerno. Diretso da sa impyerno. Ngunyan, sumunod naman da so Hapon. Kabado da ang maray. Nagpapalpitate da ang mga pangga ka so Hapon. Kabado, baka nga masimbagan nga ini Satanas ang hapot ko. Baka sumunod man nga ako duman sa Amerikano nga. Hapoton man da kaso Hapon. So, si Satanas, anhapot da kaso Hapon, ngaya Satanas, ano po ngaya an brand kan sa kuyang kalson? Yun anhapot. Itinago pa sa kalson, ikunya. Pigipit-ipit, baka ngaya kung mahiling na Satanas, ay darayan ini. Ano daan brand kan sa iyang kan kalson kaso Hapon? Ngunyan, an simbag daan ni Satanas, an brand kan sa imong kalson, hulaan ko, katsa. Nahulaan da ni Satanas mga pangga sobran kan kalson kaso Hapon sa ano da katsa, lapu-lapu. Kan nahulaan da ni Satanas so kalson kaso Hapon, di nasimbagan. Puf! Bigla dang naglaho so Hapon, diretso da siya sa impyerno. Ngunyan, siyempre, Pilipino ang sunod. Siyempre, bida yan eh. Kakampihan kan direktor, ano? So, Pilipino naman da, huminapot man da kay Satanas. Garo ngaya, si Pilipino, aramdaman, mga tuso bagayan, ano, mga wais, ano. So, Pilipino da mga pangga, sinugo da si Satanas. Satanas,
magkuha ka ngayanin bangko. Maurag nga. Maurag ka talaga nga Pilipina. Pati nga ako na si Satanas ng Satanas, pigsusugo mo pa. Diyo, nagkwada ang bangko si Satanas mga pangga. Ang ginibo da kaso Pilipino, piglabutan niya da so bangko. Kunya da, 7 da ang gayong labot. Nilabutan niya, 7 labot so bangko, so tukawan. Ngunyan, ang ginibo kan Pilipino, nagtukaw duman sa tukawan na nilabutan niyang 7 labot. Sabay so Pilipino da pagtukaw niya duman, nag-atot da siya. Anhapot ngunyan kan Pilipino duman kay Satanas, sabi niya nga Satanas. Nahiling mo, nadangog mo, nag-atot ako sa tukawan. Hulaan mo kung saan akong labot nag-atot. Si Satanas da mga pangga, kunyan da, kabado man da si Satanas ta, kung da niya da ito mahulaan, makakadiretso da sa langit sa Pilipino. Di tamang hula da si Satanas, ay ano daw nga, 7 labot nga ito, ay sin daw nga ito manag-atot nga yun yung Pilipino nga yung ini. Pero nga, tuso talaga nga ya, tuso. Di nagtsambang si Satanas, nga, nag-atot ka nga duman niya sa pang-anom nga yung labot, sa pang... Sabi da kaso Pilipino, ay, dyan ka nasasala. Garo makakadiretso kita kayo sa langit, Garo, estimate na. Nahihiling na da. Dyan ka Satanas nasasala, Bako ako nag-atot duman sa pang-8 o pang-6 na labot. Nag-atot ako, mayong iba, sa lubot. Mayong ibang sulo-sulong labot na inatutan koan sa kuyang lusbutan. Tuso talaga. Tuso talaga mga Pilipino daw ano rin. Energy FM.